Haree ba saida mak durante ne'e líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão halo, liuliu kona-ba kaer metin prinsípiu dame no fraternidade umana, LSI Business School hakarak oferese doutór onoráriu kauza ba Xanana. Diretór Universidade LSI Business School, Hembon Narin, no Head of Public Relations, Chin Manavi, aprezenta asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Kay Rala Xanana Gusmão iha otél ida iha Phnom Penh, ne'ebé akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Hermenegildo Lopes Kupa. Hafoin hasoru malu, Embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Hermenegildo Lopes Kupa hateten, Universidade LSI Business School hakarak fó doutór onoráriu kauza ba Kay Rala Xanana Gusmão, tanba líder ne'e kaer metin prinsípiu pás. Atividades eis-Prezidente da Repúblika, i no mós Primeiru-Ministru, Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, nia atividades ohin loron ohin, ne'ebé ke husi universidade ida. Ne'e universidade ne'e kuaze famozu iha Kamboja, ne'e hanesan hanorin linguajen inglés, ne'ebé sira tanba kontaktu embaixada liuhusi hanesan o embaixadór, tanba sira akompaña hatene katak maun-boot Xanana i ne'ebé ke úniku líder istóriku, ne'ebé ke líder ne'ebé ke sira akompaña hanesan prominente ida ba nasaun Timor-Leste, líder istóriku ida, ne'ebé ke sira akompaña nia istória, akompaña istória Timor-Leste, sira sente orgullu katak ami ho oportunidade, Exelénsia, imi-nia líder boot ne'e mai iha Kamboja karik ami hakarak oferese onoráriu doutór ida ba nia, tanba durante nia kontribuisaun ba rekonsiliasaun nasionál, kontribui ba pás iha imi-nia rai, nia bele laran-luak, imi bele lidera povu Timor-Leste hodi perdua jenerál sira ne'ebé ke sira durante 24 anos funu ho imi, mas nia perdua imi, no mós perdua ba país sira ne'ebé ke aliadu ho Suharto rejime iha tempu ne'ebá. Ne'e dehan ne'e sira hatete ne'e milagre ida. Tantu hanesan embaixadór, ha'u reprezenta Estadu iha ne'e, ha'u sente orgullu tebetebes ho ba sira husi universidade a nivel siénsia, ne'ebé ke konsidera líder boot Timor-Leste nian, ne'e orgullu. I povu Timor-Leste tenke orgullu. Biban ne'e mós, Diretór Universidade LSI Business School, Hembon Narin, entrega karta ida ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Hafoin ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão bá vizita Royal University Arts, hodi simu prezente pintura husi estudante na'in-tolu ne'ebé oferese ba Xanana Gusmão. Xanana Gusmão husu ba estudante sira atu estuda nafatin, tanba futuru iha sira-nia liman rasik, no agradese tanba simu nia ho di'ak no aprezenta mós dansa kulturál. Jimmy Fernandes, GMN.